Эрзин кожууннуң Мөрен суурнуң чурттакчылары коронавирус аарыының онза айыылын медереп билип, бажыңындан үнмес, аңаа олурар карантинни хажыдыышкын чок сагып турары элеш-караш дээр кижи чок, ээн кудумчулардан билдинип кээр. Озалааш өөредилге программазының үезинде, ол ышкаш бо сумуда интернет харылзаазы дүрген эвес болганындан, башкылар өөреникчилерниң бажыңнарынга онаалгаларны чедирип бээр ужурга таваржып турар. Совет үеде ышкаш Тываның чамдык суурларында кудумчуда бажың бүрүзүнде почта хааржактары чок. Ынчангаш Мөрен сумузунда чурттап турар ада-иелер база башкылар аразында сүмележип тургаш, билиглерниң хааржакчыгаштарын кылган. А уруглар, оолдар чогаадыкчы арга-биле ону каастап чараштаан. Бо талазы-биле Оваа-Даш кудумчузунда чурттап турар ада-иелер болгаш өөреникчилер идепкейлиин көргүскен. 32 башкының иштинден 12 башкы болза волонтёр кылдыр боттарының туразы-биле болза ажылдап эгелээн. Неделя иштинде болза кылыр онаалгаларны почта хааржаанче өөреникчилерге болза аппарып берип турар. Ол дээрге понедельник хүнүнде штаб ажылдаар. 10 шакта чыглып алгаш, шупту башкылар болза предмет аайы-биле онаалгаларын бериптер. Ынчаарга волонтёр башкылар болза ону өөреникчилерниң бажыңнарынга ол почта хааржактарынче болза суп бериптер. А чүгле ынчалдыр берип турар эвес, ам частырыглар-биле ажылдарны база чорудуп турар бис. Башкыларның эккеп берген онаалгаларын үшкү база бешки класстарның өөреникчилери кады төрээн алышкылар Нимдоржу болгаш Сендена Учуралдар база ол дораан күзелдии-биле кылып күүседир. Өөреникчилерниң ынак школазын, башкыларын сактып бергенин почта хааржактарында бижимелдер херечилеп турар. Школага өөрениксеп тур мен. Эки башкы, билиглерниң хааржакчыгажы дээш эге класс өөреникчилериниң оон-даа өске янзы-бүрү чаптанчыг домактарын почта хааржакчыгаштарындан номчуп болур. Берге байдалдар база тургустунуп кээр, ол дээрге болза чамдык таварылгада ыттарын болза ээлери баглавайн турар, чогум мындыг чүгле ыттар талазы бергедээшкиннер туруп болур. Ынчангаш бергедээшкиннер чок болуп турар бис. Уруглар болза онаалгаларын дыка эки улуг сонуургал-биле уткуп хүлээп алгаштың, онаалгаларын кылгаш, бистерге ящиктерин чедир суп турар. Коронавирусту нептеретпес дээш чарлаттынган карантин үезинде озалааш өөредилге программазының бир кол сорулгазы доозукчу 9-11 класстарның өөреникчилери дээрзи билдингир. 12 тоску класчылар, беш 11-ги класстың доозукчуларын эки өөредип, быжыг билигниң аттестаттарын тыпсыры чугула дээрзин школа директору Лиана Середарга удурткан Мөрен ниити билиг школазының башкылар коллективи эки билир. Мерген Ондар, Буян Монгуш, телекомпания «Тыва 24».